kurban itu ditentukan waktunya. Tanggal 10 bulan Dzulhijjah sampai selesai ayyamut tasyrik 11, 12, 13 daripada bulan Dzulhijjah. Sedangkan akikah itu waktunya kapan saja. Hanya akikah itu disunnatkan tanggal 7 dari kelahiran bayi, 14 dari kelahiran bayi, seterusnya 21 dan seterusnya. Berbeda halnya dengan kurban. Kurban itu dilakukan di hari raya Idul Adha dan ayyamut tasyrik. Nah, di hari ini masa paling penting bagi orang yang melaksanakan ibadah haji. 8, 9, 10, 11, 12, 13 Dzulhijjah. 30 tahun di Mekah. Tapi 9 Dzulhijjah itu kadada di Arafah, kada haji. Tanggal 8 tulak ke Jeddah. Tanggal 9 Dzulhijjah ada di Arafah. Maka orang tuh bahaji. Jadi haji itu waktunya 9 Dzulhijjah ada di Arafah. Beda umrah. Umrah itu isok gin kawa. Beda dengan haji. Nah, model kayak itu perbandingan kurban dengan akikah. Kurban harus dilaksanakan tanggal 10, 11, 12, 13 bulan Dzulhijjah. Kalau akikah isokin kawa. Itu bedanya kurban dengan akikah. Nah, lalu kita bahas kurban. Ulun paham ini pulpennya taka kurban 2 kali. Jadi minta bahasakan kurban sebenarnya. Itu namanya insting. Ya, insting. Itu bahasaan kurban. Ini kebetulan di masjid ini kan ada pelaksanaan ibadah kurban. Dengar rasanya ya kalau berapa ekong misalnya. Afdal mana berkurban dengan sapi dan berkorban dengan kambing. Nah, ini masalah kurban lah. Kurban itu bisa dilakukan tiap tahun. Kalau akikah sekali seumur hidup. Umroh nang bu umroh 4-5 kali bu umrah tapi kada ada niat haji itu berisiko loh. Pian tuh sudah mampu tulak tapi kada ada niat bahaji. Sedang bahaji itu hukumnya wajib. Bolehlah badahulu umrah kada apa-apa. Nyetor aja dulu biar 30 tahun. Menyetor. Berapa ini? 25 tahun enggak? Nah itu. Landak talajo ONH kuta yang disebut flus. Nyetornya berapa tahun?
Wah ini dengar kabar 6 tahun, nang plus lah, yang plus bisa 7 tahun. Ada lagi sebuting, nang begitu nyetor tulak, termasuk imam semalam umpat tak, namanya Haji Furadah. Haji Furadah itu pemberian dari kerajaan Saudi yang dikelola oleh swasta, jadi tidak melewati Kementerian Agama. Furadah itu artinya haji tunggal perorangan. Cuma ulun rancak berucap di pengajian manapun, bagi nang umpat haji Furadah jangan tapi berharap 100%. Karena sampian ke hulu sungai menunggu taksi bahari itu L300 di PAL 10. Bahasa Banjarnya menunggu taksi belarut. Mun taksi to kosong pian babuat, mun taksi to beisi pian bulik. Aku kada hendak kayak itu jar, aku hendak nang bepasti-pasti ja tunggu di terminal 7 tahun. No kalau larangan ja tunggu 30 tahun. Mun kayak itu kayak apa aku jar? Bore. Masing-masing tuh ada risiko. Jangan kada mengambil risiko. Cuma pian jangan tak salah julung piti, itu aja maksud ulun. Ini ada pulang piti ini bermasalah lah. Nah, piti umrah. Nyaka 7 asi murah bang. Murah pas dibungulinya. Nah jadi ini apa namanya istilahnya itu apa namanya itu jadi pian nyetor aja dulu, ada niat bahaji maksud ulun kayak itu. Nah jangan kena bu ucap aku bu umrah nigin kolar bahaji, jangan. Bahaji itu hukumnya wajib, sementara pian sudah sanggup untuk berangkat. Masalah tatulak atau kada yang penting sudah nyetor. Nah lalu ini urusan dikelola pemerintah tuh kada tahu urusan, pokoknya ada niat tulak habis selesai. Nah lalu pada saat ketika melaksanakan kurban ini bisa berulang tahun. Berulang tahun tuh tahun ini berkurban, tahun dulu berkurban, tahun ini berkurban, tahun dulu berkurban. Nah lalu afdal mana berkurban lawan sapi dengan berkurban dengan kambing. Ini status peringkat dulu. 1. Paling afdal berkurban itu unta. Untuk 1 orang 1 ekor. Yang kedua, sapi untuk 1 orang 1 ekor. Sekali lagi nalah, 1 orang 1 ekor. 3, kambing untuk 1 orang ya memang 1 ekor. Kambing ada 7. 4, sapi untuk 1 orang 7 ikung. Sudah kada usah dibahas lagi lah. Mana afdal. Nah. Jadi berkurban itu unta untuk 1 orang 1 ekor. Nah lalu ibadah kurban nih, bahas ke lain dulu, kita mungkin nih ada 2-3 kali kena nih membahas kurban nih lah. Kena kayak apa bawa kurban nang mati itu kena ulun bahas. Orang mati itu kan kada mampu, elak. Nah kena kita bahas itulah. Kemudian kena bawa kurban ini mun nang afdal bawa kurban nih lah munnya kawa sebelum membeli sapi. Agama ni mun jangan hendak untung bian, karena mun untung di agama tuh menyiksa awak, anak bini, rumah tangga nyiksa. Agama ni jangan untung, biar aja kalah di sini di duit tapi menang di lain. Kalah di asam menang di uyah. Lun berharap dengan pengajian yang kita hadiri ini usaha kita lancar. Kalah di asam menang di uyah. Nah maksud ulun gini, sebelum kita membelikan sapi itu mun kau bawa wakil berdahulu, ini Pak Basri lah mewakilkan. Mungkin karena anak ulun rasanya umpat sini juga, kira berteleponan. Soalnya itu kada kau bulik hari raya Jakarta. Nah
Jadi kena begitu sampai bakurban, sebelum bakurban tuh kena baakat aku wakilkan membelikan dan menyembelihkan seekor sapi yang dimana sebahagiannya karena ada seikungan lah betujuh dijadikan ibadah kurban sebelum membeli. Karena waktu ketika akad pian itu sudah panitia itu diwakili oleh si ampun sapi. Sahaja aku wakilkan membelikan. Jadi nang diwakil ini umpat nih karena betul tukar lah. Nang afdal umpat. Soalnya kan si din nang diwakili. Nah, membelikan dan menyembelihkan seekor sapi yang dimana sebahagiannya karena ada sebagian dijadikan ibadah kurban. Ulun tadi berkisah di agama nih membawa ziarah kah jangan niat untung. Ini nang bos-bos umrah jangan niat berhujung. Kenapa tuh Baitullah loh. Pian kayak ini aja aku membawakan orang berumroh, aku membawakan orang berhaji ada lebihan itu upahannya. Bawa ziarah itu juga berujung 10 juta misalnya. Kada aku membawakan ziarah, nah ini pang upahannya. Nah itu nah. Mun pian niat hujung menjual wali, kalau tulahan. Ada orang ada tasisit. Nah sama berkorban sama ya masjid, pesantren dan lain sebagainya kalah di asam menang di uyah. Jadi berkorban lah, jangan niat untung. Apalagi nang menyisil daging tuh, membuat kekantongan bawa bulik itu tahulah menyiksa ke awak. Bujuran nah, pian bu obat wah ini kena penyakit, bah ada sedikit duit. Itu berapa kilo garang pokoknya, paling sekilo lah. 10 guru aja coba ketahuan kon itu ngarannya. Berapa garang duitnya, bu obat pian berapa menyiksa ke awak. Nyiksa ke anak bini. Menyiksa berataan itu. Janganlah, jangan niat untung, niat menolong aja agama nih. Kada usah niat untung jangan. Karena menyiksa ke diri kita, musibah tuh bilang banyak bener di awak orang kada ada seorang kena. Ulun waktu berumrah tadi, karena kebetulan 2 bis tuh anak muda, 25-30, anak muda, 2 buah bis anak muda, 25-30 umur. Guru bimbingnya nyaringi guru lah aja, nyaringi ya. Ulun kan 8 tahun kada umroh, ulun nyaringi kuat-kuat. Nah, bacaan ulun mengikuti bacaan, inya mah iringi ulun. Bulik sae ulun garing di gedung, di hotel. Kebetulan ulun ring di Hilton Tower 2. Nah, guring, garing minum obat lah. Ulun takuni kakawanan di grup pesantren, jurung aku garing nah karena bala sakwa aku nih. Jadi jakawan nang saikong bagesah aku membimbing pernah garing juga. Jadi saikong 7 bapadah garing aja habis mbah membimbing. Sekalinya napa kanyaringan membaca. Berataan ketujuhnya sama kakawanan tuh kanyaringan waktu di Baitullah tuh membaca sehingga orang terganggu. Makanya pian jangan nuntut guru kenapa hinip gurunya nih kada membimbing, bukan itu. Orang kada jangan sampai bacaan kita mengganggu orang lain. Ini mamplah nang belajaran nih waktu maghrib nih lah. Nah, kalau pada ganggu ulun khawatir kalau karma ke anak bini ulun. Nah, jangan sampai bacaan kita sama nang ziarah nang kubah-kubah di wali-wali itu nah. Seorang bertigaannya baca yasin nyaring bener. Orang kada lagi tuh baca yasin salamun kada tamu. Seorang nyaringan, maka bermikrofon dah pulang. Bertigaan dah, itu mengganggu. Ini kebaikan loh. Apalagi nang karaoke ini tok bah. Nang rumah-rumah nang bisi karaoke nih, jangan tapi kalau mengganggu pian kayak hendak murah rezeki mengganggu orang. Kayak hendak ujian kada dapat terus, amun seorang kada juga mengganggu orang menzalim. Ini loh bacaan nih, bacaan padahal kebaikan yang dibaca itu ditegur Allah. Nah jadi nang ziarah-ziarah lah nang kakubah tuh nanjak malam Jumat tuh kan ke Habib Basireh itu nah seorang bertigaan aja nyaringnya minta ampun. Haro kawan wam tajul ada tetamu lagi salamun.
Ibu-ibu nih jangan nyaring bener juga pian waktu orang guringan ya kelak kita juga nang baca Quran tuh bulan Ramadan di atas jam 10 kan padahal kebaikan, apalagi nang benyanyian nang karaokean itu jam 12 malam aja gawi hapian gitu hidupian sengsara. Kenapa tazalim orang banyak, kenapa aku pina pusang aja anak biniku nih wani-wani pian tazalim orang, kan tazalim orang tuh orang berdoa pas nang berdoa nih pulang kayak guru kita wali nih tau lah guru Amit nih wali murid ara bamamai sih oh isiden nah apa jadi jangan mengganggu orang. Nah itu kisah ulun lah. Jadi ini ulun sarankan nang kenapa aja aku nih aja musibah gana-gana kalau ada bacaan biar terganggu orang, jangan terganggu orang. Nah jadi ini kebaikan apalagi nang nyanyok gitu. Nah jadi maksud ulun kalau ziarah lah jangan sampai ganggu orang. Mun sorangan tuh sekira orang jangan tepuntal-puntal bacaan nang kayak tawab tuh nah. Seorang nyaring, orang kada kawal lagi yang fokus tercangange. Nah, jurang bayam jurang nek. Cuman syukur ulun ditagur Allah itu benar ay. Cakar ditegur Allah harus 2-3 kali umrah kayak itu aja gawian. Nah, jadi ini jangan mengganggu orang. Kebaikan apalagi nang benyanyian itu banget lagi nih tuh. Nah, lalu nih kisah nih kurban nih. Jadi kurban nih lah. Nah, lalu tadeh si kurban nih menukarlah sape. Jadi tolonglah nang menyisil-nyisil tuh jangan besangau kantongan. Enak ada cukup kopon. Di mana aja nah. Pian ambil nih tuh ruginya kan ingat kan setahun kalkulasi aja pian rugi. Kalah di asam menang di uyah. Itu ngarannya menang di daging, kalah di uyah. Hapus liur. Kada tulangnya juga, tulangnya itu ampun orang. Ampun seorang. Nah, ulun ini nyembelihakan sapi marina. Nyembelihakan sapi marina. Ada kawan, ulun nyembelihakan sapi. Ini kada lagi nerima job penyembelih, tolonglah jangan dikia ulun peraum, penjenak raum nih. Nah, menyembelih sapi marina nih, marina wujud kada kidam lagi, wujud tak sembelih. Mbah tuntung nyembelih, uli kayak ulun disangwi sing daging. Ulun hadangi minta duit man jatang. Kenapa ikan meja mata duitan benda kawin ini kada minta duit karena ulun menyembelih itu upahan. Amun pian memberi daging si sapi kurban berarti pian mengambil manfaat dari daging untuk memberikan upahan. Minta duit jurang 2.000 kah? Mau purun barang beri 2.000. Nah, ongkosnya nang menyembelih ini nah misalnya 100.000. Nang daging dari pang bagian daripada kurban. Mun kurban tuh daging wara duitnya dada itu ngarannya mengambil faidah mau upah menyembelih dengan daging kurban. Nyapa padaan ya kada tahu apa padaannya. Aturan mainnya seperti itu, jangan mengambil manfaat dari daging kurban. Ini nang menangan lo bawa kurban lo, apalagi nang kada bawa kurban nang tukang sisil. Ini nang kurban lo. Nah, kada boleh mengambil manfaat dari daging kurban. Mun sawat di kulkas 2 tahun gak ya pada daging kurban? Parame aja bola pentol aja. Jangan diambil manfaat dari agama nih. Kalah di asam, menang di uyah. Nah, jadi itu tadi. Jadi ini si daging kurban tadi itulah, si daging kurban tadi itu jangan diambil manfaat. Apalagi lah pengumuman kada ada kalau di sinilah, di Amerika kalau di Rusia soalnya lah. Mencari kupon kurban ke masjid situ, ke masjid sini, harus sekalinya dijual ke pasar, tolong jangan. Umma kada ada lagi kah gawian, kada menyugihi pian itu. Nah, kada nyugihin itu. Ya, di kisah kurban nih lah. Nah, di kurban. Sekali sama setawa barang kita bawa kurban. Tapi bawa kurban ini kada masalah mampu. Enggak, masalah kemauan semangat orang. Nang sugih belum tentu ya bawa korban, belum tentu. Banyak kayak orang nang kemarin kan ulun dipinta pandangan karena dia santulun pembina dan alhamdulillah
Jerulun kada buahnya ada wani jua. Nah, nih gimana guru ya kita nukar sapi limosen kan ngarannya nang harga nang 50 70 udah 70 juta lo sih nang gadok ngkonal bahinol sapinya konal benar ya Pak Guru jangan nukar sapi nang konal kita aja jangan jurang karena mun 70 asal 50 misalnya lah itu mun sapi biasa kau 3 ikong mun 3 ikong kan kau 21 ikong nang berkorban maksud ulun seperti itu amun sapi nang goduk nih itu seikongannya berarti 7 aja maksimal kan berkorban sekira nang siapa kita tawari kaum kah guru TK Quran kah itu nah ini sama acara haulan lah ulun kan haulan jadi ini di pondok tuh haulan di pondok bepintaan kami itu rajin biasanya bepintaan kan di grup WA ini nyaman bepintaan pakolehan sapi jadi jakawan kita nukar daging kah jar nang bekilo mun kawa jurang kita nukar kambing aja atau sapi kenapa jar baik nukar daging kada jurang takuni guru-guru kita anak sini sudah kada bakikah jadi kan ada manfaat daging akikah ini kayak di masjid ini anak bermaulitan tiru pang di hulu sungai itu orangnya kada sugih cuman menyembelih sapi maulitan menyembelih sapi sekalinya berurunan nih ya iyalah di hulu sungai itu pian menyembelih sapi di kita Banjar kadang-kadang maulitan nyembelih sapi paling nasi kotak itu kan nyumbang 5.000 membawa 3 nyumbang 5.000 membawa 3 bungkus behujong arahnya itu kayak apa bapak dah cinta lawan Nabi nah jadi tadi nang si daging kurban tadi tuh lah nah nang kurban tadi tuh kan bawa kira nah kemudian kayak apa nih makan daging kurban boleh sebenarnya boleh sih makan daging kurban itu bagi nang berkorban lah cuman kalau dinazarkan nah ini kada boleh amannya kalau bisa dimakan itu aja nazar tuh kayak ini nah misalnya kakanakan lah anak ulun lah ulun kada bedakan makan nih karena ulun aja bilanya naik jabatan ulun nak berkorban nah itu jangan dimakan daging kurbannya karena sudah hitung nazar karena aja aku aja milenya naik gaji di sekolah apa di kantor aja aku buat kurban nah itu sudah hitung nazar nah kayak ini nah ini asalnya di Krishna kayak ini kah sistemnya maaf lah dengar aja di rumah tuh jarang on bini ngerumpi ngapa juga ngerumpi kayak ada juga uler malah dosa kadang dua lagi bini itu lah bagi gibahan timbul berdosa nah mikiran kakanakan kita aja kayak panak kita itu aja sudah dipikirkan sama nyambati tetangga dosa itu urusannya lah nah kadang di kita di sini bujur kah di Krishna belakang rumah nih bakurban asalnya bujur pang nah saya ingat tulun non bini bagasa bakurban jadi misalnya orangnya 14 ikong leh 14 ikong nah bakurban jadi kan 14 ikong itu kan sapinya seikong tahun ini nang 7 dulu tahun dulu nang 7 itu kalau nah jadi taringan sedikit bayarnya tahun ini 7 ikong orangnya nambah kurban tahun dulu 7 ikong maksudnya sapinya seikong tahun ini nang 7 ikong nang kada kena itu ikut menyumbang nang pertama mbah itu nang sudah kena menyumbang pulang di tahun kedua lawan nang kena dahulu nang kena nang tadudi itu kayak ini misalnya 14 ikong sapinya kau nukar seikong nang 7 tinggal kelak nang 7 bedahulu lah nah nang 7 bedahulu ini nang 7 bedudi ini jangan berucap tuh ada duitku situ tau lah aja beriakan lawan nang 7 ikong kenapa mun pian tuh ada hutang tuh jah duit ada di situ berarti nang berkurban nang pertama nang jatah pemulaan tuh kada mampu karena ada hutang. Jadi pian nang kedua nang kadakan nih ucap itu diikhlasakan. Cuma pulang mendengar diikhlasakan kita jangan bayar aja sudah diikhlasakan. Itu mah akal nang berhulu. Ini saya kira mampu nih lah, saya kira mampu nang pertama. Nah, nang pertama saya kira mampu. Nah, ulun sekarang membahas tentang sejarah kurban. Ini sejarah kurban. Jadi tadi ya memang ulun jedahkan di tiga mingguan kita membahas kurban nih lah. Baru kita akikah kena akikah ini bersalamatan haji ini banyak akikah nih lah ya lah. Nah
Ini sudah rame nih selamatan haji nek. Selamatan haji. Tolong benerlah berselamatan haji itu jangan bakar roke. Nah nih jaga nah baik-baik. Sekarang lu ajak dapat undangan tasmiyah, itu kayak pengantenan. Dari jam 9 sampai selesai. Pertanyaan ulun, lawan nang ampun anak, itu dapat amplop kan kadang-kadang. Ya, dapat amplop kan. Biar nyembelih kambing lo tuh, akikah. Nah tuh hati-hati, amannya beriakan ke masjid duitnya. Nah, jadi kita itu berjualan ngerennya. Ini kan bakikah nih, bakikah kalau pian. Nah, bakikah. Misalnya lalakian kambing 2 ekor, bu modal 5 juta, itu aja nah. Itu kan ini kan kayak pengantenan pula. Dari jam 9 sampai dengan selesai. Datangan orang membawa kado, datangan orang membawa amplop. Lalu pian hitung duitnya. Alhamdulillah jelek modal. Tuh ngarannya kada bakikah berjualan. Amannya duit tuh beriakan ke masjid. Karena itu aja nah. Kenapa pian mengambil manfaat dari nakakah itu diambil manfaat. Nah, ya lah, nang ini perhatian ulun ini sekarang kan orang bakikah itu kan seperti itu. Nang dari jam 9 sampai dengan selesai. Gitu kalau ini waktu betasmiyah itu paling orangnya berlima, penerbangan 4, tuan gurunya seikong. Nama ngaji sidin juga sekira double amplop. Datang tuh sejurut. Itu kalau seperti itu, kalau remote waktu kita. Atau hati-hatilah. Nah, itu amannya kita ambil aman. Nah, jadi nih Pak Kurban. Ini kopon dapat. Nah, sejarah kurban. Ini kita sejarah. Maka jangan kita salawat kita tuh kan sembahyang salawat Ibrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Nah itu kalau kama shallaita ala sayyidina Ibrahim. Kama itu artinya sebagaimana. Barik ala sayyidina Muhammad. Bilanya ada ala, barisnya mesti setelahnya tuh baris ke bawah. Sayyidina. Bilanya sayyidina itu ke bawah, Muhammadin harus ke bawah. Kadang mau membaca sayyidina Muhammadun siwah. Besok ulun mulai belajaran nahu di Sungai Jingah dengan sistematis ulun. Kitab boleh sama, sistem berbeda. Ulun informasi lah, nang belajar tuh banyak ada dengar info masuk tuh kakanakan SD, mahasiswa dengan pesantren. Ada nang belajar. Ulun besok ulun lihat dulu. Nah, lihat dulu. Nang tuha amun guru Amit belajar, ulun nang kalah tadah di kodeta sidin kena ulun. Nah Ibrahim itu pengecualian, barisnya kada mau ke bawah, Sayyidina Ibrahim. Itu namanya dalam ilmu nahu ismul ladzi la yansharif. Nah Ibrahim ini nang banyak kita tiru. Satu, kita mengesahkan kurban dulu lah. Ya bunai inni ara fil manami anni azbahuk panzur madza tara. Ya bunai, sastra Arab paling tinggi mengiau anak tuh bunai. Walad ya ju anak yo, cuma ada paling tinggi sastra bunai. Ya bunai, wahai anak sayanganku, bahasa kita paling halus deh bahasa mengiau anak dari kuitan bunai, bahasa Arab lah paling halus tuh. Inni ara fil manam anni azbahuk panzur madza tara. Nah, inni ara aku melihat fil manam dalam guringku, dalam guring. Anni azbahuk aku nyembelih kamu. Panzur madza tara, coba ikan pikirkan. Ini umur 13 tahunan kurang lebih lah. Umur 13 tahun. Mimpi. Jadi kurban tuh ibadah datang dari mimpi. Siapa madahkan mimpi itu bunga tidur wara. Nih buktinya kurban ibadah dari mimpi. Cuman yang jadi persoalan ibadahnya ini, mimpinya ini mimpi Nabi, lain mimpi kita. Makanya kenapa guru Amitai kita nih sakit hati aja gawian. Karena kita kada suah ta mimpi Rasulullah. Kita nih hidup sakit hati, ya. Kada berduit sakit hati, disambat orang sakit hati karena kita kada pernah bermimpi Rasulullah. Mun kita umroh ziarah makam Nabi 10 kali lebih dah, cuma bermimpi Nabi kada suah.
Mun urang tuh tak mimpi Rasulullah dijamin hidupnya kada sakit hati. Mudahan bini kita tuh mimpi Nabi. Paham? Nah, kenapa bini jadi sakit hati aja? Tak mimpi disasahi kuda aja gawian. Coba mentah mimpi Rasulullah ada sakit hati hidup. Kayak apakah mimpi Rasulullah itu hebatnya orang tak mimpi Rasulullah lah. Tapi jangan pakai sah bakar rambut lah. Ada boleh tapi mimpi Nabi bakar rambut. Nah bikin kada mau jo melihat hati kita. Namun kita kada sesuai gitu nah. Nah tuh mimpi Rasulullah. Tuh hebat tuh. Nah jadi kalau nangaran tadi apa ngarannya mimpi ditawarkan kepada Ismail. Nah alasan ini jar ulama asal usulnya kayak ini. Siapa sih orang di dunia ini yang menyaingi Ibrahim memberi makan orang? Ibrahim tuh kada pernah makan sendiri kecuali bersama orang lain. Bakilo-kilo sih mencari orang memberi makannya ya. Jari Jibril kayak ini hem apa real orang Banjar. Kada rugi kah nyawa nyembelih sapi banyak bener, kambing bilang banyak, unta banyak tuh. Jadi Ibrahim, aku jangan binatang, anakin namun ada aku sembelih. Waktu itu belum beranak. Ini hati-hati ucapan lepas lah. Mana laki pian? Tahu hilang-hilangnya situ. Kalau bujuran. Ayo. Mana tahu hilang-hilangnya situ bapak dah mau unjun. Kalau bujuran. Karena ucapan lepas sih bisa kabul. Ucapan nang lengah nih nah bisa kabul. Nah ditagih Allah dengan menyembelih seorang putra bernama Ismail. Ismail ini bukan kaleng-kaleng orangnya. Luar biasa. Berat cari saingan kayak Ismail nih kakanakan. Kuitan membujurakan Baitullah, inya bermainan menyusun batu si Ismail nih. Nah, belingkar kayak itu nah, belingkar kayak bulan sabit. Melingkar. Apa akhirnya menjadi Hijir Ismail. Hijir itu artinya susunan batu yang datang dari Nabiullah Ismail. Kan mainan sidin aja harus jadi ibadah. Bila masuk ke Hijir Ismail sama dengan sembahyang di dalam Ka'bah. Mudahan kita telah haji ulang. Ya lagu Ramit. Nah, doakan ulun lah. Yang kadepian aja bang didoakan ulun hendak yoi pulang. Nah, tuh haji. Nah, jadi tadi sinang tadi Hijir Ismail 1, 2. Kisah Ismail dulu nih kisah. Ini kita melihat Ismail lah. Ibrahim dada. Hajar sorangan. Ismail menangis. Haus. Ini cuaca dengar kabar di Mekah mungkin ulun lihatlah informasinya. Mungkin. Ulun waktu bahaji itu musim dingin. Sampai di pori-pori ini keluar darah lah. Lalakian begincu waktu itu karena ini pecah nah. Gincu putih, ada yang gincu habang wadam nih tuh. Sekira nih, karena kau makan nih 0 derajat tuh kan waktu bepandir kayak nang di pelem tuh bekukus. 2005 wimbe arwah Gusti ulun. Arwah Imam nang di sini Bahari. On Buya Hadrawi Bahari tulak. Nah, itu bekukus. Muntung bekukus bepandir tuh. Bekukus muntung. Nijar habar di Google aja bang lah cuaca panas 50 derajat. Saran ulun basang kacamata hitam. Karena menghindari mata kan ultraviolet, katarak apa segala. Kacamata hitam itu jangan cari nang murahan. Kada baik potongannya nang larang tuh bujur kada baik. Cuma mata pian aman daripada nang 75.000 potongan pilot tapi bilang haduhai. Cari kacamata nang terbaik sedikit lah nang terbaik lah itu nah yang sekira tahan juga tuh. Jadi kau berselfie kan pian dikirim ke grup Masjid Al-Falah enak. Ini nak ketujuh selfie ini ibu-ibu binanya. Ada pian lah nangaran. Kita kan baca karakter orang dari WA ini ketahuan Pak. Saben hari our posting aja makanan kah, kegiatan kah. Wah ketujuh mana posting. Bila orang kada marawai postingannya sarik, itu orang tuh miskin pujian. Miskin pujian itu.
Aduh usah musting makanan gini di grup-grup tuh lah. Kenapa? Kalau pina orang kada kau nukar, kita berdosa. Nah, jadi tadi kalau tulak Ibrahim Ismail ini kan haus. Padang pasir nang panas kayak itu aja nah. 50 derajat, kita ini 30 lah Pak. Ini sudah memberangat. Ulun pernah di 50 derajat waktu syuting. Waktu syuting pernah. Oh mau mama pian, luar biasa. Kacamata ini kada kau dilepas. Karena memang mata lah tajam. 50 derajat. Nah, panas nang kayak itu, haus sorangan, si Ibrahim dada, Hajar sorangan. Lalu bacari banyu itu jumlahnya 3 kilo 400 meter atau bahasa kita nang digenapakan 3,5 kilo. Panas banyu dada. Pas waktu ketika kalau kada salah di Bukit Safa. Mendengar Allah itu kan memperhatikan Hajar. Lalu diperintah Allah Jibril untuk mencatuk di parak lawan Ismail pukulan tongkat. Iya nang tongkat tuh dipukul lalu mendengar Hajar bunyi mencurat banyak. Gara-gara Ismail menangis, Hajar bercarian banyak 3,5 kilo. Hari nang panas maradang itu. Laki ke dada. Nah, ini kenapa ini jadi kayak ini? Lalu kemancurat, lalu takut betapa sengaja Hajar berucap zumi. Nah, mengalir jam-jam yang arahnya zam. Nah, itu arahnya jam-jam. Bahari di Al-Falah itu musim muntaber tahun 82-an. Jadi dia mu'alim, bahari mu'alim sani. Mu'alim. Dah. Ulun mencontoh 2 pengasuh lah, mu'alim sani Al-Falah, abah pengasuh pemangkih di hulu sungai Barabai. Sidin tuh 2 orang ini diisi pesantren gonol, tapi hidupnya kada mau sugih. Jadi sini apa? Amun nikam kena ma'azhanulah jangan mewah-mewah, karena kalau fitnah. Makanya semalam 3 hari ditawari mobil dinas yayasan, ulun tolak. Padahal hati hendak kayak diinjami juga, cakap diberiakan kok ambil aja. Motornya 1,3, ulun tolak. Kenapa? Diberiakan juga, minyaknya deres juga, ada kohokon. Cakap ini diberiakan oleh PPKB ini aku jualam. Nah, mobil dinas haratan. Nah, jadi inilah mu'alim. Jangan mu'alim bahari musim muntabir. Baca di sini ini nah, banyu nang minum kan orangnya ratusan tuh kan kada mungkin jarang sempurna. Ya ma'uzam zama yusallimu alaika. Atau bahasa Banjar aja, wahai banyu ma'uzam zama yusallimu alaika. Bahasa Banjar aja, wahai banyu zam-zam berkirim salam. Jadi Jasidin meminum banyu itu walaupun banyu itu banyu biasa, tapi karena darurat maka seakan-akan ikut meminum jam-jam. Maulah jam-jam itu dijarang, tapi pintaran manusia. Itulah kehebatan jam-jam. Jadi mun kita di tengah jalan lah, banyu ini kada meyakinkan kayak ini aja, banyu jam-jam berkirim salam, minum. Maulah sakit parut minum jam-jam. Berjarang jakada. Itulah kehebatan banyu jam-jam. Nah nih, sudah entong berkat Ismail lah. Nah, nang tadi tempat bang, ya nang kita sa'i. Sapa marwah. Han keluarga Ismail. Mbah itu pulang tontong, diperintahkan menyembelih. Diganggu oleh iblis, ditawak oleh Ibrahim 7 biji. Ngarannya Jumratul Ula. Mudahan guru amitai kita menawak pulang. Amun umrah ada debat tawak, kenapa dong ditawak? Nang umroh lah lawan bahaji itu jauh. Kalau pian merasakan umroh beda haji. Haji itu kalau yang reguler lah, yang reguler itu Pak, nang pengalaman ulun lah, entah sekarang. Ada ulun langganan kan pagi makan nasi kuning dah. Nasinya sedikit, nih bisa mendengar nih tukang jualin nih. Nasinya sedikit, jujuran. Ya lebih ini takut dibini banyak. Ini kajurang. Harganya sama, cuma nasinya sedikit. Paham lah. Nih haji kan kada naik lah, bisa aja harinya sedikit lah.
harganya sama, harinya sedikit, atau gedungnya terjauh di memaklumi ya lah. Yang penting harganya kada naik, itu toh maksud ulun. Nasi kuning dah, nasinya sedikit, ulun nggak tujuh haruan. Nasi kuning lah, ini nasinya sedikit, di jurang bares larang. Cuman penjual pintar kada naik akan. Nah sama bahaji kita nih kan kada naik lah. Tapi bisa aja harinya dikurangi. Mudah naik kada, kada aja pemerintah aku pulang merugi. Nah, jadi kalau bahaji beda. Kalau apalagi di Mina itu Pak 5 hari itu Arafah 10, 9, 10, 11, 12, 13, 5 hari itu untuk bakami hija itu paling laju antrian kan sekitar setengah jam. Belum lagi guring di kemah nang haji reguler lah di kemah itu guring kan satu pesawat satu biji tanpa halat. Beda kalau plus itu 5 hari itu sewa gedung sewa kemahnya yang plus ya ada ini nang min nulung kisahkan nang ulun sopal tulak nang plus undangar kisah kawan itu sewa kemahnya tuh sekitar 120 juta 5 hari mah termahal Ibrahim tak 7 biji digoda lagi hajar sekira jangan nyambeleh nih tawak pulang 7 biji ngarannya Jumratul Wusta. Digoda lagi nang anak Ismail, tawaknya lagi ngarannya Jumroh Aqabah. Iya nang melontar tuh. Ini kaitannya loh lawan kurban. Nah, laki ikam nih tapi pintar sama sekali, anak ini disembelih kurang ajar benar. Ini amun ada orang lah katuju mau waswasi bini orang berbuat kebaikan tuh kok kurang lebih tawak lawan batu 7 biji. Napa laki ikam tuh hakun coba sedekah tawak lawan 7 batu 7 biji. Napa hakunnya bini ikam tuh kata coba babari nah tawak lawan 7 biji. Nah itu tawak lawan 7 biji itu kisahnya deh. Wah ada gampang nih persoalannya Nabi Ibrahim nih didukung oleh anak bini. Makanya lah ulun tuh banyak anak buah yang militan, yang ulun anggap militan tuh kayak ini lawas ngaji lawan ulun memberi duit bernilai. Ulun takuni dulu bini ikam tahu kada ini bini ikam tahu kada ini tahu udah telepon nah inilah aku jako kenapa ulun kan lakinya menjulung bininya belum tentu tahu kalau tuh makan hak bininya anak ulun kasihan juriat ulun. Nah jadilah dua laki bini ini kekuatan dahsyat dahsyat. Jadi ini seragam bener nih, lakinya cocok, bininya cocok, anaknya cocok. Nah, jadi mun rajin kekanakan ulun lah, hendak mencari bini nang solehah kada penting. Ikam dulu baik, dapatnya tuh nang baik. Maulah penyanyi karaoke kata temu penerbangan. Maulah. Siwah guru Amit tata mau penyanyi dangdut asa gelianan menulon. Mau mun guru Amit nih pas pasangannya Qoriah. Atau nang memimpin burdah. Itu pasangannya nang pas. Jadi ini pas pasangannya Hajar dan Ismail nih pas. Nah, menyembelih. Iya ngarannya Jabal Kurban di Mina. Itu tempat ada istana situ Pak, di Mina itu ada istana. Kalau pian nanti umroh mah dilihatilah. Tempat umroh itu kan dilihati ada. Nah itu aja tempat penyembelihan tuh ada istana di situ. Mun kada salah ulun nalah. Seikongnya presiden kita nang guring di situ istana itu nang parak penyembelihan Ismail itu. Seikongnya presiden kita. Siapa? Gus Dur. Jadi si Dintu aja nang nyembelih Gus Dur. Kayaknya Gus Dur tuh kan begurulon kalau kada salah lah kayak Khalil Bangkalan dengan Hasyim Asy'ari itu begurulon Imam Nawawi Bantani. Jadi gurunya kayak Hasyim Asy'ari dengan kayak Isa Dahare. Nah makanya julun 3 kali nih yalah. Nah Hasyim Asy'ari begurung kayak Khalil Bangkalan kalau kada salah itu lah. Tapi Khalil Bangkalan Madura lawan Hasyim Asy'ari begurulon Imam Nawawi Bantani. Imam Nawawi Bantani siapa gurunya? Salah satunya Syekh Syihabuddin. Syekh Syihabuddin ini di mana makamnya? Di Pulau Penyengat Batam. Siapa sih ini? Anak Datu Kalampayan.
Nah anak Datuk Kalampayan ngarannya Syekh Syihabuddin, ini guru Imam Nawawi tadi nang kitabnya tersebar. Cucunya Syekh Syihabuddin lah, cucunya Syekh Syihabuddin nih ada di negara ngarannya Datu Ismail. Cucunya lagi ya nang bacaan subuh Kamis di masjid ini harus dikisahkan gitu. Cucunya lagi nang subuh Kamis sebulan sekali tah. Nah itu. Nah Sidin itu pulang berguru lawan pengarang I'anatul Talibin Syekh Abu Bakar Syatta kalau kada salah guru Sidin. Nah kayak ini modelnya guru Amit berguru lawan Syekh siapa sih nek? Syekh Pian. Nah, ulun berguru guru Amit. Nah itu. Makanya ulun kada wani jadi imam. Soalnya Sidin guru ulun. Nah. Tapi Pian rendah hati hakun ajan. Nah kayak itu mestinya ketulahan bang guru Amit peguruan. Nah itu tak pernah tepun-tepun tal itulah syekh-syekhan nih. Nah jadi Gus Dur kan pernah guring di Jabal Kurban itu. Jadi Gus Dur pernah guring di situ lah. Nah, jadi ulama tuh bahari bakal kaitan gitu aja ilmunya. Nah jadilah imbah tuntong tadi. Nah ini lu kisah kurban aja nah. Nah ya kita tutup dulu isya waktu hari. Ini mungkin wadah hari ini non gurunya lah. Ulun kada kawan nih langsung ke pengajian rutin. Pengajian rutin ulun ini malam ini tuh mulai ulun bujang 92. Jadi malam Sabtu ini pengajian mulai tahun 92. Nah, memang saya tahun 92. Jadi mbah ini ke situ lah minta maaf lah. Nah, ada aja gurunya. Nah, dua-dua nih. Makanya untung mana di sini nih ulun nyaman betahlil ada gurunya, betasmiyah ada, hendak borongan pentasmiyah lawan mengaji, guru Amit kawaja. Nah, hendak mamandi orang mati, jangan ulun ada aja guru Basri. Nah, amun urusan benikahan bawah tangan guru Hamid ampunnya. Jangan ulun kena pian serang. Emang udah 4. Nah, ini nyamannya di sinilah. Jadi bini aja nyaman pian di sini aja. Kenapa Joko nyamannya? Jadi imam bian kada di sini aja kapling berbagi ya lah sembahyang hajat. Oh ulun kada ada aja kaplingnya. Nah urusan bakal kawinan ada gurunya. Jadi aku ulun kada lapah ya lah berbagi-bagi. Nah bakurban kan nang nyambali ada guru Basri. Jadi kita berbagi-bagilah. Nah jadi itu ngarannya tadi masalah sejarah Ismail. Nah jadi mudah-mudahan pian kau bakurban lah. Mungkin ya masjid ini mungkin 3, cuman tolong bener lah masjid ini sedikit diperketat. Masalah itu kan kenapa jadi panitia memperketat karena khawatir kupon kada cukup. Kupon bisa Jepang kupon palsu ya nenek. Kupon kalau ada bayo. Nah jadi daging kurban nih mudah-mudahan banyak nambah kurban tuh ja. Mudahan banyak nambah kurban. Nah mudahan lah. Tahu bang isok rezeki nang apakah kita kada tahu lah lobo kurban. Nah jadi mudahan lah ya mungkin dengan berkat bakurban mudahan usaha kita dilancarkan oleh Allah. Nah mudahan lah. Nah jadi kita tata cara bakurban kayak apa nang bakurban dan bagaimana cara berkorban. Mudah-mudahan keluarga, tetangga atau kenalan kita yang berangkat haji tahun ini dimudahkan oleh Allah. Nah, mudahan kita juga tulakan haji juga el gramit. Mudah-mudahan amin ya rabbal alamin tahalal min taridha. Amin bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i mursalin sayyidina nabiyina Muhammad wa ala alihi wasahbihi ajmain.